أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha malezi ya Usilamu na mastaha ya Usilamu watru, karatsojua rajitekeleza ha umba mhono wa idi kabla ya urais wa daula na udhwamana wa shisiwa ilio mbali rikipara oleo. Baanda ravulishia mhono wa idi o rais wa daula, ravulishia vojana, ravulishia na mhono wa idi wa ugouverneur wa shisiwa rijipara one de Ndzuwani ileo, de rarenge fursa ini, rimbushurieni indi mubaraka ya khairi, swiha njema, mariziki mengi, amani na usalama, insha Allah. Za vili, nimtsaheni rikubali huka mwanadamu umoja ujo uvirwa. Be rikubali wajau amba wengi ni ujo uvirwa wajau. Na hazizo na ivo ile mba sijipara hunu Ndzuwani, de noambio wananyangu wa Ndzuwani huka narikubali huka mba rivirwa harumwa hutsahuwa udhwamana wa huwakili Ndzuwani yatru mbeli mwa idaula. Ini maha mili na mezi miraru, nyangu ramtsahuwa Docteur Salame Abdou aje aruwakili, arutrendeye harimwa ya maesha yatru. Hata upara ileo, karaparo mkia arambia zizo afikiriao, zizo apangiao, na zizo afanyiao Ndzuwani. Kinyume, kula ahirihira, waye urisaribia ripweshewe, rilihidze, ritie msajaja, za mwiso asaribu ata kutadamu. Watukufu wa Komori, tsikatsi venze nisilague zahusu liswarafa la Docteur Salame Abdou. Hahutawa fitna la hukamba de ivo anishinda zivote labda. Be ileo, tsivulishia idiscours yahe ya hutowa mhono wa idi. Idi ilio mba karajua tovana eiswali. Zizo nakia harimwa ya makalima yahe, de za ntsongesa nirenge mrongo, nimwambie bwana gouverneur Salame huka na ika azulu, Mungu atsomba shifa, inshallah, sumilie dua yo. Be na hika de zankili zahe, de ustaarabu wahe, de ya maarifa yahe, de ya msaribio zizo afanyao na zizo arongwao, karisi mkubali ya pweshewe Ndzuwani. Rimono rumkia hoho stade ya Misiri, ahabili hufanya zitrendwa za ufujari. Baanda ya vavo, rienshi. Tsienshi wami binafsi, lidago langu lijiruhulwa, ligari langu litulwa moro. Rienshi huka vice-président Mustadran akotsaha ulawe ha risasi. Riono gendarme adukulwa mhono akotsaha ulawe. Rilaani, risilaani zitrendwa uri zizo. Idiscours ya leo ya hakimu wa shisiwa sha Ndzuwani, asimhirani watukufu wa Ndzuwani, mushuke pareni, mwawane na isirikali ya idaula, na waye alio mwanashama wa isirikali ya idaula hata leo. Nisimwambiani wananyangu wa Ndzuwani amba gouverneur Salami asimuhadeni. Narifahamu masaribu mai uri yahe. Masaribu uri yayo ya tsongo va roho za kotsaha zilawe. Masaribu uri yayo ya tsongo va wananya walio shivani. Masaribu uri yayo ya tsongo pvwa watukufu watrendeha wadhwaifu. Wananyangu, karitsodjuwa raenshi harumwa msadjadja. Wanadamu wararu waenshio pvwadzima, ne ilazimu watsahuwe umoja ake imamu wao. Wakomori wamtsahuwa imamu wao ake nde Colonel Azali. Wawe bwana gouverneur, uka utsahulwa uke msaidizi, yaani maamuma, uharaya dhwamana zaho. Kusivinga Wandzuwani harumwa uangamivu. Wao waangamidza kiasi. Hamwiso ristashiye idaula irenge zidhwamana zayo. Pvwasitulwe moro, pvwasifumwe mwanadamu ha risasi, wala pvwasidukulwe mhono, ivo mba idaula nde himao isikitihe ilaani. Mara yangina risimbushuriani amani watukufu wa Komori na usalama malagoni hanyu na harumwa izisiwa zatru na harumwa intsi yatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.